ipa ipugi paurok singbul irak naraba midudi thangdon da phau yalakani mabuk yam phaba nupado matu nadi yam sawi singjang nadi kauki u nadi ningsing hui nakuda sajai pairaga kaubu huidu nanakta laoi yong khudingmuk usa amadagi yanthaminaba yaroi hana mai cha uraba u mai hogatpa lai yatum su nakal animakti machan tumde kangen amana phanakalagasu mathandana yum pubudi ngamoi unagi skirt set banangna haminga khakti narunu nathun thuhogani khongthang khudingi wakal henjina khaliba mahang ado matam chupa makhung nam matana lepabani mapangal songani apang mana kethel karakpada dukandar singna khuba khui atiyada chiklana pairasu mamiti leikhada lei nungsi irang laktadi chingchep lokchep phau haikol leikol oi hayeng haibasi masigdamak ngastigi sem sarvising khutta lei jumna makok no midna atei tinsinga yasin mapur pakasu leite mamun khaknopna chahi taradi punsi sangdok hali mangda leriba lambi dugi maramda hangedi madudugi halakpa mida hangu ibunggung khalli harpnu bido yelurano asngarang di crash game sanaraga phone anbam lai rehe tu masi irai laiba yamsu interesting oiba game ne madudi 1xbet sanabira loire sida tawduisi pensi pukhai khitringi ni sagi winnings third lahu wi wane aduga sidine ekoi sana pamba amount amhekta sanagi yai kuina ngai ni khai mana chawbu di heli oh yes aidi amukasu thoire thakibe amount double the thoire thurpa selsi paytm bank tagi loktho ani sida dei top game sing su yauri under and over dice head and tail asne sing si sanaraga daw yarga de dom BMW car iPhone laptops gas price makal mathel mana sing phangba ya hali registration tawdagi promo code sisinaraga de dom ₹130,000 amadi 150 free spins phangani link comment da hapchar mage apama sing laibak ingbiyo luhongba matai manaudi wa sungang ngangnadara wari sanaba ngammi phana sangna turel amana chelabusu magi horukphamdi khak kaude nungsibana anabo irabadi akhangkan bana hida oigidabane asengba nungsibagi wahan thokte aigi khuding nangini haibani nungsibana toknga tade miwa lawte nakoktu napalna thallagadi lawshingi ka yaudrbane jin sizinadringaida kok sizinabasing asingba mini wayam ngangba anigi mamaldagi tumina taba hiba amagi mamalna wangba heli ngaga ucheka nungsinarapadi yai adubu punna leiminanaba mayum saminabadi oiraroi
Imungi wa leipungda saganu. Lairik amada irambu khuding thazada oiradi lairik tu padabane hena phai. Ngai haki ngai ngamdabana nungairaba panthung yahunkhide. Kachinda hoijiluradi theba phok chiglai. Thazana nungsibirabada Thawan singi karigi wari wabiri. Pot khudingmak hongi ikhoish moiga luinana hongminai. Sungtak taktana satrang sanaba yengba ngammiba mahak ado phirai chetpa mini. Tumamdaida nasagi asoibasing hana ningsingo migina kona khalo. Nasasingna nungaina palhuba pamaba marak marakta chak lamhalu marak marakta aingba phawhalo. Nangi nasat phajathuanaba khwai hongba adubu cosmetic surgery dagi swena magul leiba hargadi momon minokni. Sungpa phadabu huran baduni ningthau hairibasi. Lairabagi khonjeldi khonthang yaude. Jafu sabna nungaina tumi maramdi leitandi kanana su huranade. Jingjaungna fana wangna su numitpu khanjinbadi matik nate. Nangna khangdaba mina faw nangbu yengthiba horaba nang anaiba thak amada leirabani. Chap manaba chahi 35 hingaga madu punsi kauba yaroi. Nupa Khuding Hakchang Pithok Nupi Nupa Khuding na kauthok pirakani. Taibangda khwai wakhal nungaitaba mise kalak kanjawba misingni. Ngasigi pautak pauruks ngasigi manungdagi adumna khwai pamjaba amatang khalaga comment soiduna tawbiramo.